Acá con el terrorista islámico, ya como Goku. Vamos a atacar a los bomberos ahí. Dale, dale. Tirale el auto blanco ese. No, dice la abuela. ¡Aló, Akbar! ¡Aló, Akbar! ¡Aló, Akbar! Mirá que el bombero te mira. Es mudo testigo. ¿Sabes que está viniendo para acá el bombero? ¡Aló, Akbar! ¡Ay, la mierda! Tírale otro. Fuera, fuera, bastardo. Se fueron más para allá. Fue para allá y fue para allá. Tiráselo más cerca que se fue una cagadita. ¿Una qué? ¿Una vela? Hoy le tiró para la gente, Viene paso. Mirá el bombero como mira. Se está bañando la Lola. La Lola está en la ducha, es lo que menos se oye en toda la casa, pobrecita, está paralizada. Oye, ¿explota un pelo? Sí, mirá, vení, vení, mirá. Vamos a salir mirá. para Ay, vamos a salir para allá. Le salió para los pies. No son amigos de la... Por suerte no explota nada después. No se explota. Pero estaba parado. Bueno, No, pero llegó. ¡Oh! ¡Se tiraron para... Llegás al Le tiraron, Ay, no, le no. tiraron para el edificio. Al apartamento. Mirá, mirá. Mirá. ¡Mierda! ¡No viene para... ¿Cómo salió para arriba eso? No le tires. Ah, no. estoy tirando, no. Pero le llegó hasta allá. Tiraron una mirada. Si no explota nada. Ojo que con el montón, si ve venir un cohete para acá. Me cae en el cuello otra vez. Claro, pero justo se me ocurre los boludos a pasar corriendo porque viste cómo es. Andan todavía, ¿cuándo A ver, a ver. Mirá, mirá como conmigo. buscapiés? Vos lo tirás ahí. Mirá, mirá, mirá. Marca ¿Es Acme. la cañita voladora? Sí. Es el coso de las cañitas. Sin el palo. Una especie de... Pa, es una especie de ruleta rusa, sale para donde. No, es Mirá, una... mirá bien. No, ¿sabes qué pasa? ¿Cómo puede salir? Los bomberos- Ah, no, no. los bomberos- La última. Los bomberos están diciendo, vos, eso es un nuevo tipo de cohete, no lo conocemos. No le tires de la esquina. No, es un fuego... Ay, había que tirarlo con la caja adentro. Es un fuego con capacidades diferentes. ¿El último? Sí. Es lindo. Lo hubiéramos tirado Es con un la... fuego con capacidades diferentes, de ahora bien Hace contemporáneo. un frío de la puta Vamos a tirar madre. este